7%, netan 44.22%, üne sheko 36.12% ngohnang. Monyakshu chingshao me Government Middle School ja, üne Government Primary School peli, GPS, ABC hei ti ngohnang. Monyakshu town me Baptist Pongshu, Yanpashu, Aomeshu hei Hepashu. Hüyange Monyakshu kahtalan-e lokkhei leipu, poe tang-e, nyi hei nyaipu te, yonge shangnyak-e ngohpeipu chingnyu ka Monyakshu chingnyu me, Noah khonu me ongyange ngohnang. Tenyih shepupa KBBB Youth Convention 2024 Noah khonu me ongyange ngohpu-a, KBBB Youth jingne Noah puhu ja jongpu, pungao üla kih-e, yaphan üla linge Jesu Khrista me yala lu-e. Üne iye kenpu teman KBBB Youth juteih hei mongjang me jinte angha. Tenyih shepupa KBBB Youth Convention 2024 te jempu moilan üsheite Monyakshu chingnyu kahtalan kaiye pone yahnang. Amen.